Conas tá ag éirí leo i ndáiríre? Tá Máirín Ní Ghadhra, Clár-Reachtaire le RTÉ Raidió na Gaeltachta, an t-iriseoir Eoin Ó Murchú liom anseo sa stiúideo i mBaile na hAbhann agus tá Harry McGee ón Irish Times linn i stiúideo Shráid Chill Dara agus tá cártaí Scór ag an triúr agaibh le tabhairt don gcomh-aireacht. Tá fáilte romhaibh mar a deirim. Eoin, b'fhéidir go dtiocfainn chugatsa ar dtús agus na scóranna atá tugtha agatsa, an chéad ceann, cé hé an chéad aire ar phioc tusa? Bhuel, Michael Noonan, an tAire Airgeadais. Caithfidh mé míniú ar dtús, ní hionann marc ar bith is a rá go bhfuil mise ag aontú le polasaí ar bith de chuid aon cheann de na hairí seo. So tá caveat le gach ceann acu mar sin? Caveat le gach ceann. An chaoi go gceapaim go bhfuil siad ag dul i bhfeidhm ar an bpobal. Michael Noonan, tá mé ag tabhairt 7 as 10 dósan. Cúpla bliain ó shin bhí an-iontaoibh ar fad ag an bpobal as. Tá cuid den snas sin bainte mar gheall le scéalta na n-arm is eile ach fós tá tacaíocht mhór aige i measc an phobail, ceapaim. Lámha socair, dar leat? I mo thuairimse. Máirín, an aontófá leis sin? D'aontóinn. Ní hamháin mar ndóigh tá an méid, an fhianaise a thug an fear sin Jonathan Sugarman os comhair an Choiste Airgeadais an tseachtain seo caite, tá go leor rudaí ag teacht chun cinn faoi rudaí nach raibh a fhios againn cheana, b'fhéidir, faoin ngéarchéim airgeadais. Ach fós féin, creideann daoine gurb é Michael Noonan an té is dóichí is críonna le bheith i mbun an phoist sin. Céad Aire eile, Eoin. Céad Aire eile, Leo Varadkar, fear ar mhaith leis ar ndóigh a bheith ina Thaoiseach. Tá mé ag tabhairt 5 as 10 dósan. 5 toisc nach ndearna sé aon rud as bealach ach ní dhearna sé mórán mar Aire Leasa Shóisialaigh ach an oiread. Ceapaim nach bhfuil sé buartha faoin jab agus go bhfuil a shúile ar Oifig an Taoisigh. Ach idir eatarthu atá sé so 5 as 10. So sin Leo Varadkar, Harry. Tá Simon Coveney roghnaithe agatsa. Eisean a bheidh san iomaíocht le Leo, ar ndóigh, ag lorg an oifig sin, an oifig is airde sa chomh-aireacht a bhaint amach. Cad déarfá leis? Bhuel, cinnte, an chéad rud a chuir ionadh orm nár aontaigh Eoin Ó Murchú le cuid de na dearcaithe a bhí ag teacht amach ó airí Fhine Gael, ach cé is moite de sin, díreoidh muid isteach ar na marcannaí. Tá mé ag tabhairt sé mharc as 10 do Simon Coveney agus is ardmharc é sin ar shlat tomhais Mhic Aoidh agus tá déanta go maith aige san iomlán. Bhí bua mór aige le déanaí maidir leis na táillí uisce, fuair sé a bhealach agus fuair sé b'fhéidir an lámh in uachtar ar Fhianna Fáil. Tharla an rud ceannann céanna leis maidir leis an bpolasaí tithíochta nuair a chuaigh sé i gcoinne a chéile comhraice Barry Cowen agus arís chroch sé an lá leis. Ach nuair a bhreathnaíonn tú ar na pleananna go léir atá ag Simon Coveney, cuid acu níl siad críochnaithe go fóill. Mar shampla tháinig na staidrimh amach inniu maidir le daoine gan tithe nó gan dídean agus tá siadsan ag dul i méid an t-am ar fad. So ní, cé go bhfuil na pleananna aige, Níl sé, níl siad go léir curtha i gcrích aige beag ná mór. Bhuel, ag caint ar pleananna agus iad a chur i gcrích, tá Simon eile agat chomh maith. Simon Harris, yeah, an darna Simon. Agus thosaigh seisean go hiontach ar fad agus tá mé tar éis 5 as 10 a thabhairt dó mar ó shin i leith Tá a dheacrachtaí féin aige mar tá conspóid ann faoi láthair faoin Ospidéal Náisiúnta Máithreachais ag bogadh go láthair Naomh Uinseann agus bhí sé i ndeacracht maidir leis sin. Tá deacrachtaí aige go leanúnach maidir leis na liostaí feithimh agus bhí siad go dona, i bhfad níos dona in Éirinn le linn an gheimhridh seo ná mar a bhí le cúpla bliain agus ní raibh aon réiteach aige leis an bhfírinne a rá ar an scéal. Tá roinnt pleananna fadtéarmacha aige. Tá sé deacair an roinn sin a láimhseáil, tá sé chomh mór, tá an méid sin fadhbanna ann agus bhí a lán sórt íobartach ann cheana féin ó thaobh airí de. So, san iomlán 5 as 10. 5 as 10. A Mháirín, an Tánaiste, an tAire Dlí agus Cirt Frances Fitzgerald, tánn tú ag tabhairt scór an-íseal di, go bhfios dom. Níl fhios agam, dar liom féin, 2 as 10 atá tugtha agam di mar gheall ar go bhfeictear dom nach bhfuil. Thar a bheith íseal. Sea, feictear dom nach bhfuil sí ag láimhseáil na ndeacrachtaí ar fad atá sa Roinn. Tá Roinn aici ina bhfuil go leor leor fadhbannaí, go háirid ó thaobh na nGardaí faoi láthair, agus níl sí ag dul i ngleic leis na fadhbannaí sin de réir cosúlachta. Ach Roinn achrannach atá ann. Tá's agam sin, agus is Roinn achrannach chuile Roinn má bhreathnaíonn tú ar an gcaoi sin air, ach tá ó thaobh na nGardaí, cé mhéad fiosrúchán atá againn anois? Cé mhéad scannal atá tagtha chun cinn? Cé mhéad uair a chloiseann muid faoi rud eicínt nua, más tástálacha anála é, más sceithirí é, más. Ró-dhílis do Nóirín O'Sullivan? Ró-dhílis don bhunaíocht, tá mé a cheapadh, agus go b'in fadhb ó thaobh cúrsaí dlí agus cirt sa tír seo. Cím tú ag aontú, Eoin. Aontaím ar fad. Ró-dhílis don bhunaíocht. Ní theastaíonn uaithi rud ar bith a chur as a riocht ina bhfuil sé. Paschal Donohoe. Paschal, Thug mé 5 as 10 don Aire, sé Paschal atá freagrach as cúrsaí caiteachais, an tAire Caiteachais Poiblí, Paschal Donohoe. An fáth gur thug mé 5 sé sin íseal chomh maith, caithfidh mé a rá. Séard a chítear dhomsa ná nach bhfuil sé ag déanamh mórán as bealach agus níl sé ag déanamh aon cheo iontach ach an oiread. Tá sé ag coinneáil láimh ar an stiúir agus tá sé breá seasta agus níl aon. Ach nach é sin atá uait ón Aire? Sea, ach fan go bhfeicfidh tú, tá éilimh páí uaidh mhúinteoirí, uaidh altraí, uaidh ghardaí, tá siad seo ar fad ar an mbealach, tá cáináisnéis ar an mbealach i mí Deireadh Fómhair agus nó go bhfeicfidh muid cén chaoi a n-éireoidh leo sa bhfómhar dhul i ngleic leis na héilimh sin ar fad ón earnáil phoiblí, ní dóigh liom gur féidir breithiúnas cheart a An thabhairt dtiocfaidh sé air. i gcomharbacht ar Mhichael Noonan? Níl fhios agam. An-mhaith. Eoin Ó Murchú, táim díreach ag féachaint anseo, an chéad, an scór fíor-ard seo atá á thabhairt agat don chéad Aire eile atá faoi do choimirce. Cé, cé atá agat? Sin Denis Naughten, Aire Timpeallachta, is dócha. Ceapaim go bhfuil sé ag déanamh job an-mhaith, go háirithe dá dháilcheantar féin agus dóibh siúd a thug vóta dhó. Ach nach botún é sin? Níor cheart go mbeadh Aire ag déanamh an obair sin dá dháilcheantar féin. Ba cheart go mbeadh sé ag déanamh na hoibre sin do chúrsaí comhshaoil na tíre. Go teoiriciúil. Ach tá sé ag baint clú amach dó féin go háitiúil agus go deimhin ar fud na tíre. Agus má tá daoine ag caint i ndáiríre faoi chomharba ar Enda Kenny, dhéarfainn go mbeadh Denis Naughten i bhfad níos ábalta ná an bheirt eile atá sa rás. Ach níl sé ina bhall den Níl sé ina bhall den pháirtí go fóill agus ní bheidh an fhad is atá Enda Kenny ann. Ach tríd is tríd tá ag éirí go maith leis i measc an phobail, tá i bhfad níos fearr ná aon aire eile, ceapaim. Tugaim 10 as, 9 as 10 dó. 9 as 10. Anois téann tú ó 9 as 10 don bhfear sin agus do chéad rogha eile. Bhuel, seo bun agus barr an scéil. Shane Ross, Aire Iompair Phoiblí. Ní fhaca mé riamh aire a dhéanann oiread sin praiseach de scéal. Anois, ní typo atá ansan, sin 0 as 10. 0 as 10. Níl sé ag déanamh rud ar bith. Ní ceart dó a bheith ina aire ar ar an taifead atá ann faoi láthair. Tá cúrsaí iompair an-tábhachtach sa tír seo. Tá sé féin fós gafa leis an chineál idéeolaíocht bhréagach sin a bhí go maith nuair a bhí sé ag scríobh colún ins an Sunday Independent ach nach n-oireann don domhan don domhan mar atá. Agus bhí bhí Máirín ag caint faoi Paschal Donohoe atá i mbun cúrsaí airgid. Ba cheart go mbeadh Shane Ross ag iarraidh an t-airgead a fháil atá riachtanach d'eacnamaíocht na tíre. Cruthaíodh go raibh an ceart aige agus go raibh an ceart aige seasamh siar ón aighneas, ón stailc agus. Bhuel, tá, mar shampla, tá 2 rud ann faoin scéal. Uimhir 1, tá an ceart ag oibrithe bus a bheith in ann maireachtáil ar chaighdeán chomh ceart agus atá duine ar bith eile, fiú teaghlach Shane Ross. Agus, ina dhiaidh sin freisin, tá sé tábhachtach go mbeadh córas ceart iompair phoiblí againn, go háirid don tuath, agus cuireann sé ionadh orm a laghad atá déanta aige faoi sin agus a laghad brú atá curtha ag Seán Canney agus Boxer Moran air mar gheall air. A Mháirín, tá na mná arís agat. Cé atá agat anois? An tAire Gaeltachta is dóichí a thiúrfadh muide uirthi ach ar ndóigh is í an tAire Cultúir agus Oidhreachta freisin í agus Forbartha Tuaithe agus Forbartha Réigiúnach. Tá an oiread rudaí curtha isteach faoina scáth. Heather Humphreys, 4 as 10 atá tugtha agam di agus creidimse go bhfuil mé thar a bheith flaithiúil léi sa méid sin mar go bhfuil fhios ag lucht na Gaeilge agus na Gaeltachta gur beag suim atá aici ins an ngné sin dhá haireacht. Creidim go bhfuil ag éirí go maith leis na tionscnaimh chultúrtha ach dáiríre cé chomh tábhachtach agus atá siad, baineann sé sin is dóichí le daoine atá ag plé leo an cheist sin a fhreagairt. Ach ó thaobh na Gaeilge agus na Gaeltachta, is léir nach bhfuil suim aici ann agus is trua í sin mar léiríonn na figiúirí daonáirimh le gairid, léiríonn go leor leor staidéir go bhfuil fadhb ansin agus go gcaithfear a réiteach. Tá an Taoiseach ag rá go bhfuil fonn air an fhadhb a réiteach. Theastódh duine eicínt ag bord an rialtais a mbeadh an mheon chéanna acu. Anois, 1,000 post sa tseachtain agus Mary Mitchell O'Connor an chéad aire eile, aire fostaíochta ar ndóigh agus. Agus nuair a ceapadh í, go leor ceisteanna faoi cén fáth gur ceapadh í, cén fáth cén fáth go dtabharfaí aireacht di seachas gur bean í. Tá 5 as 10 tugtha agam do Mhary Mitchell O'Connor. Uimhir 1, tá cúrsaí dífhostaíochta feabhsaithe sa tír. Táthar ag fógairt chuile lá go bhfuil postannaí ar an mbealach. Á gcruthú, sea. Arís, ach an oiread le Paschal, ní hé an méid atá déanta aici seachas nach bhfuil mórán dochair déanta aici, go bhfuil sí ag coinneáil a láimh ar an stiúir agus go bhfuil cúrsaí ag gluaiseacht ar aghaidh go deas mall réidh ach níl aon cheo réabhlóideach déanta. Agus cá bhfios, nuair a thiocfas polasaí nua cánach Donald Trump agus cúrsaí cáin corparáideach i bhfeidhm, Níor chabhraigh na meáin léi, bhíodar dian uirthi. Bhí, is dóichí, ach tá sí féin, feictear dom go mbíonn sí ag iarraidh bheith amuigh i measc na meáin agus tá, tá, cuireann sí go leor ríomhphostannaí agus bíonn sí ag déanamh go leor éilimh ar chomhairlí, ar chomhairle ó thaobh cén chaoi a gcuirfidh sí í féin chun cinn ins na meáin. Beirt nó triúr comhairleoirí caillte aici freisin. Is léir go bhfuil na meáin tábhachtach di ach níl 'fhios agam an bhfuil sí in ann iad a láimhseáil. Aire ban eile faoi do choimirce is ea Harry. Cinnte, yeah, b'fhéidir gur thit mé de chéim nuair a chuala mé an marc a thug Eoin do Denis Naughten agus caithfidh mé a rá níl an méid sin déanta aige maidir le athrú aeráide agus a lán caint uaidh ach níl mórán aicsin. Ach ar aon chaoi, Katherine Zappone, thugas 6 as 10 di agus thosaigh sí go lag, bhí, bhí rún príobháideach maidir le ginmhilleadh anuraidh agus bhí an-deacracht aici é sin a láimhseáil go polaitiúil. Is polaiteoir nua í agus b'fhéidir nach dtuigeann sí an cheird scaití. Chomh maith leis sin, léirigh. Bhfuil sé le moladh gur thóg sí comhairle an Ard-Aighne, gur ghlac sí leis an treoir a thug an Ard-Aighne ag an am? Tá, ach bhí sí díreach beagáinín, bhí díreach deacracht aici í féin a chur in iúl agus a dearcadh agus an cinneadh a bhí tógtha aici a mhíniú agus a mhíniú go soiléir agus go críochnúil. Agus tharla an rud céanna leis an gconspóid a leag Enda Kenny cúpla mí ó shin maidir leis an Sáirsint Mokaba. Thug sí míniú, bhí sí as an tír sna Stáit agus bhí deacracht aici é sin a mhíniú agus cé nach raibh, nár tharraing sí aon chonspóid uirthi féin, séard a tharla ná gur thapaigh sí an deis do Enda Kenny agus é ag teacht i bhfoisceacht deireadh a théarma. Ar an láimh eile dhe, nuair a bhreathnaíonn tú ar chúram leanaí de, rinne sí an-éacht le linn an bhuiséid an mhí Deireadh Fómhair seo caite nuair a fuair sí ardú suntasach le haghaidh cúram leanaí agus is bua mór a bhí ansin do Katherine Zappone. An tAire Oideachais mar sin, Harry, bhí sé sin agatsa chomh maith. Richard Bruton, Yeah, is fear polasaí é amach is amach. Tá mé ag ceapadh go raibh drogall air aistriú ón Roinn Fiontar agus Jabannaí nó Postannaí go dtí an Roinn Oideachais. Ach thugas 6 as 10 dó. Ní, níl sé ag déanamh mórán ó thaobh a bheith, you know, tá sé ciúin go leor ach ag an am céanna tá a lán polasaithe curtha i bhfeidhm aige. Chuir an-bhéim ar theangacha iasachta. B'fhéidir nach bhfuil sé chomh báúil don Ghaeilge is a bhí Jan O'Sullivan a bhí ansin roimhe, ach ag an am céanna tá ag éirí go maith leis ag cur an-bhéim chomh maith ar cheirdeanna agus scileanna na bprintísigh, cur an-scéim ar teicneolaíocht agus ag cur níos mó airgead isteach i taighde sna hollscoileanna agus na hinstitiúidí tríú leibhéal. So 6 as 10 do Richard Bruton, tá sé ag déanamh go maith gan a bheith iontach ag an am céanna. Ní Denis Naughten atá ann, ní. Tuilleann sé 9 as 10. Cad a thabharfása, Eoin, don Aire Gnóthaí Eachtracha, mar sin, bhí sé sin faoi do choimirce-se? Yeah, actually, tá mé ag breathnú ar an bhfigiúr, thug mé 5 as 10 dó. Anois ag smaoineamh air, ceapaim go bhfuil botún mór déanta agam ansin. Ró-ard nó ró-íseal? Ró-ard ar fad. Tá sé an-deacair a fheiceáil céard tá déanta aige. Maidir le Ibrahim Halawi, mar shampla, tá sé sin ina scannal uafásach. Ní ghlacfadh tír ar bith eile ar domhan lena leithéid. Tá seisean sásta glacadh leis. Maidir le ceist an Tuaiscirt, is léir nach bhfuil fhios aige céard tá sé ag iarraidh a dhéanamh. Tá caint ann faoin teorainn eacnamúil a bhogadh ó oileán na hÉireann go dtí an mhuir idir Éirinn agus an Bhreatain. Níl tada le rá aige faoi sin. So tá 5 as 10 tugtha agam dó ar an gcaoi gur cuma é a bheith ann nó as, ach i ndáiríre creidim gur chóir níos lú ná sin a bheith ann agus, dála an scéil, creidim gur chóir freisin Richard Bruton a bheith ar aon dul leis mar tá ceist na Gaeilge an-tábhachtach agus muna féidir le Aire Oideachais freastal ar an riachtanas sin, ní cóir é a bheith ann ar chor ar bith. Maith go leor. An tAire Talmhaíochta agus Mara, a Mháirín. Ceann de na dúshláin is mó a bheas roimh Michael Creed ná nuair a imeos an Bhreatain as an Aontas Eorpach agus ins an idirbheartaíocht as seo go ceann 2 bhliain. Thug mise 5 as 10 do Mhichael Creed, an tAire Talmhaíochta agus Mara, arís ar an mbunús gur cuma ann nó as é faoi láthair. Ach inniu. Níl mórán gur féidir leis a dhéanamh mar tá go leor den treoir agus na rialacháin ag teacht ón Eoraip ar aon chuma. Sea, ach caithfidh sé cás na hÉireann a chur go láidir agus tá, níl fhios agam ar duine láidir é, ní duine go mbeadh mórán eolais agam faoi go polaitiúil, is duine sách ciúin é ó thaobh na Dála. Thug sé an Coimisinéir Talmhaíochta abhaile chun labhairt leis na feirmeoirí an lá faoi dheireadh. Thug. B'fhéidir go dtagann sé abhaile níos minicí ná sin ach gur thapaigh sé an deis agus bhí sé sa mbaile an mhí seo. An t-aon rud a déarfainn ná tá sé le feiceáil fós cén sórt duine é Michael Creed agus is as seo go ceann bliana nó dhó, má bhíonn siad fós ann, a fheicfear cé dó is polaiteoir é féin. Fanfaidh mé leat, an tAire Stáit Gaeltachta Seán Kyne. Bhuel, thug mise marc réasúnta ard dhó. Bhí, ní raibh fhios agam, bhí mé, bhí brath ann agus brath as. Thug mé 6 as 10 do Sheán Kyne. Séard a déarfainn ná go gcreidim. go dtuigeann sé na deacrachtaí, go dtuigeann sé na dúshláin agus go bhfuil fonn air aghaidh a thabhairt orthu. An deacracht mhór, ar ndóigh, agus an pointe a dhéantar arís agus arís eile i gcás na Gaeilge agus na Gaeltachta, níl sé ag bord an rialtais. Agus creidim go diongbháilte nach bhfuil aon suim ag an té atá ag bord an rialtais ins an gcúram sin agus go bhfuil sí ag cur rudaí go leataobh agus dhá réir sin ní dhéanfar aon dul chun cinn, creidim, ó thaobh polasaí Gaeilge agus Gaeltachta. Harry, táim chun ceist a chur ort faoin Taoiseach, Enda Kenny. Yeah, tá mé beagáinín ag suí ar an gclaí maidir leis an Taoiseach thugas 5 as 10 dó. B'fhéidir go bhfuil beagáinín níos mó tuillte aige mar tá sé fós ann agus nuair a bhí muid ag tuar anuraidh cén cén fhad a leanfadh an Taoiseach, bhí a lán daoine ag rá, a lán tráchtairí ag rá nach leanfadh sé thréis Nollag. Ach rinne sé botún mór. Maidir le Maurice McCabe, bíonn sórt an, bíonn sé de nós aige scaití finscéalta a rá faoi fear a bhuail sé leis i bpub agus mar sin de. Dúirt sé finscéal beag amháin agus chruthaigh sé an-trioblóid dó agus mar a dúirt mé, b'fhéidir go raibh seans aige fanacht beagáinín níos faide ach tá mé ag ceapadh go mbeidh sé ag seasamh síos b'fhéidir i lár mhí Bhealtaine. De dheasca sin. Mar a bhí Eoin ag rá, rinne sé go maith maidir leis an Bhreatimeacht ach agus ar chúrsaí eile, ach 5 as 10 an marc a thugas dhó. Mar sin, tá sé ag déanamh go maith go hidirnáisiúnta, ar an stáitse idirnáisiúnta, Eoin, ach sa bhaile, cén scór a thabharfása dó? Bhuel, sa mbaile, tá sé, is dócha go bhfuil an ceart ag Harry ansin, ach go hidirnáisiúnta tá sé ag déanamh i bhfad i bhfad níos fearr ná mar a cheap mise go ndéanfadh sé, agus i bhfad níos fearr ná mar a cheapaim go bhféadfadh ceachtar Leo Varadkar ná Simon Coveney a dhéanamh, agus ceapaim gur botún mór d'Fhine Gael ag an bpointe seo fáil réidh leis, cé nach dóigh liom go bhfuil fonn ar bith air imeacht go dtí b'fhéidir go bhfeicfidh sé sála Mhícheál Martin. Scór? Ó, thabharfainn 7 ar a laghad dó. 7! Máirín, focal scoir ar an Taoiseach. No, 4 as 10. An rud sin le Maurice McCabe, bhí sin do-mhaite. Bhí sé, bhí sé, bhí sé ar an aer Dé Domhnaigh le scéal amháin agus bhí sé sa Dáil ar an Mháirt agus scéal iomlán difriúil aige. Is é Taoiseach na tíre, níor cheart go mbeadh botúin chomh bunúsach sin ar bun aige. Go hidirnáisiúnta, d'éirigh go maith leis insa Teach Bán, d'éirigh go maith leis ins an Eoraip ach tá sé in am aige imeacht. Tá's aige féin é sin ach tá sé ag tarraingt na gcos. Bhuel, sin mar a fhágaimid an chéad leath. Slán agus buíochas leatsa, Harry McGee.